Let's go, man. Alter, Kugeln her, weiter geht's. Also, sicher, da is noch Action drin. Alter, Granate hab ich gar nicht. Komm, sag mal. Alter, wie viel ihr habt doch? Ja, den Dödel vom Stangerl. Geht dir doch. Alter, die trinkt ja vom Schuss, oder was? Da is ein Meister. War doch nicht die Rede von einem Panzer? Also komm, mir reicht's jetzt. Ich möcht um. So, wir rennen jetzt wohin? Er rennt do viere. Dann renn ich noch. Aber womöglich do noch Goodies, oder? Goodies, wo seid ihr? Tu mich speichern. Get inside the main chapel and try to unlock the side door to the monastery. Wolkerd locked it with a key, but some butcher-like fat bastard cut him in half with a meat cleaver. And God knows where he is now. So watch your back. I'll stay here and cover you from all the freaks coming this way. And don't mess around with the sisters if you meet any. They're faster than the rotten bastards we've seen so far. And not much prettier. Geh weg da. Ich putsch schon durch. Alter, der große Ballermann. Will schon rausgehen, was Größeres. Alter, wenn ich Knarren mit durchlunne. Der bewirkt wirklich grässlich, oder? Höchstwahrscheinlich. Okay, Mann, ich bin bereit. Wanna play doctors and nurses? Be a good boy now and come to me. Oh, super. Die kleine The same behavior, but their flesh doesn't seem to be rotting. We must be getting closer to the source of the disease. Das ist der Metzger, oder was? Der Fix. Übergriffige Schwestern. Benediction has its Ja, schön. Der Plümpern des Hauses. Un die geilen Schwestern hat noch mehr auf Lager. Wieso hab ich die denn nicht? Pass auf, die Knarre is leer. Hey, Chefin, wie schaut's aus da vorn? It's our private moment. Nobody's looking. You're not afraid of me, are you? Ja gut, die winkt e bissel. Pass auf, die nemm ich mit. Da haben sie ein riesen Grätschi. Das is ein Sarg oder was? Ein Grams durch. Yes, it's our private moment. Nobody's Ah ja, der Metzger stellt sich vor. Oh Baby, der schafft mich. Da bin ich aber schnell fort. Geh mir durch. Pass auf, sie auf die Schnauze gefallen. Den bring ich ins Herz. Wo ist der Metzger? Be a good boy now and come to me. Wer beschwert sich? Come to Mama. Wer ist die Mama? Metzger, da sind wir. Rennt sich selber nicht aus. Ja, sie steht auf dem komischen Boden. Zeig dir, die streckt den Arsch entgegen. Ja, ich wollt die Mama. Was haben denn da? You're not afraid of me, are you? Das geht durch Leib und Seele. Im wahrsten Sinne. Oh Scheiße, bricht die Hölle aus? Nein. Die Hölle besänftigt. Pass auf, da oben ist ein Altar. Was gibt's denn da? Da gibt's einen Key. Yes, let's head for the monastery. Also einen Key hab ich. Mey didoa inar. Jazos. I had crossed the first line. This